Sananing Buddha Kala, Buddha Kali, nebak Ida sampun mati. Déwa, Déwa Hyang Brahma, saking buku Déwa Hyang Hyang Maja. Nah, né dadi ibu matakon kapining Déwa. Apa margi Tante Déwa? Anu mari kanang. Wah, sétra kandé mayu. Apa kranané Déwa di dalangan jani? Aduh, di telengen sétra ganda mayu. Ketemu kawan ibu. Apa menawa anu kang suaja karyan Déwa? Mirib ada tetujon Déwané ané saratang Déwa kapining ibu. Wah, Lama kandung sira kipun pawon. Lautang-lautang Déwa matur kapining ibu lama kandung pawon. Yang ibu boten durga pulingane. Basama kanu aksi-aksi semak nanak yang Brahma. Para sanggup purun dateng maring kanang Wismayanta aning sekara. Ayo, tiang ibu. Atur sembah bakta titiang majeng ring tiang ibu. Wéntené titiang iriki ring sétra. Terus, terus. Natan anu duo. Ida ulun dateng marangké maring kanang Wismayanta. Natan anu duo mepangaya aminta kita. Lomakane. Mawali aning suwarga loka, apan rembakane kanang jagat raya sangkane pari solah ke. Atemu rasa lawan sira yayah Alalodraka. Nah, solah beling tiange mai ke Ganda Mayu, mangdane sida angan Palungguh Cokor Ibu, mangkin jumujuk maring nok mapan ibu ane ngae rung di jagate dini. Ane ngae becek jagat nih. Maka tiang punapi yang ibu, satinut datang satinut lah orang. Nah, Déwa, Déwa, Betara Brahma, nah. Ane dadi melang petasan nyén pedingehang, itu di kokong nak Déwa. Matan setinut. Rama kadu palayu mantu mari kanang suwarga. Apa krana buka kita becek jagat di Déwa ni? Apa di pusing setinut? Aduh, di suwarga. Apa niku? Sampun anu mari kanang mayu. Aduh. Padang puisi lawan. Sang Hyang Kala Tiga Sang. Apa niku? Wah, aduh, ini di jagat mayu, aduh. Sang Hyang Tiga Sang. Apa yang jadi watak yang baru? Kayu kali yang seyaksi. Ini ngantuk karo watak butuh kali yaksa yaksi sami. Karo kali, karo kali. Aduh, karo kali. Sama kali, sama kali. Gitu, gitu nyén Déwa, berlaku apa? Nah, Bu, Ibu. Napi né raosang Ibu? Ibu sing sedina mawali ka swarga loka kéto, Ibu. Donyang Ibu kedeng nah. Yan anak Ibuné ané mabaos Ida Betara Brahma mapariksa né jani. Kakéngkén nyet Ibuné. Bah, adi kéto nak ibu ini ngomong. Waktu mangkin marayu akan itu lawan sini muda. Sida ké sida, Hyang Betari Dura Kasur. Di kagangan jani Déwa nantangin nak ibu. Bala jani setokan. Kéngkén jani kinayang, pilih pisang nak ibu Déwa. Inggih, titiang. Inggih. Hyang Sada Siwa luwih marikanang ganjeng. Hyang Parama Siwa luwih dina marikanang tungtungan sanjang. Oh, Bapa Akasa kawaning Ibu Pertiwi. Namakana para sida anak. Bapa Akasa kawaning. Sing arep. Parikosa, parikosa, Ibu nangan, parikosa. Alon-alon, Ratu, alon-alon, Ratu, alon-alon, alon-alon. Maka tiang punapa kerasa niki? Nah, cening, cening Déwa Brahma naké buké Déwa. Nah, né jani bén ibu mapawarah kabéh Déwa. Makané jani Déwa uning tawang. Apan Ida Hyang Betari Durga? Sing sida kasupan. Apan sira Betari Durga menang kasupan dening sira Sang Hyang. Natan samakada sira Betari Durga natan sida. Kadang kayang. Cih. Apa aku jatuh ya, Bu? Ayo, kita akan ujar. Kasama kanu nyayakin pinanak bukan raya mari kusumian itu. Raka kani kita sida mawali mari kanang swarga. Rana, paduri ini kadang itu tawang sira yang berapa? Orang teka kami rakyat iki. Yang suara. Dia beraya ini lawan sira. Suara. Yang suara sampun. Sira Hyang Iswara Bebalaya tumedun maring kandang mercapada matemahan kandang barong suari. Muang sira Hyang Batara Brahma matemahan kandang tobing buah. Tonton, tonton iki ri kawisayan sira Hyang Iswara. Hyang Ibu Payu Wimanika. Tonton, tonton iki sira ri kawisésan sira Hyang Iswara. Yéning samangkana. Beparayu pamantuka marikanang suarga loka. Aiwata kita mapisalah ri nanakmu iki. Beparayu amarikosa payinganika pamantuka marikanang suarga. Dening sira Hyang Iswara Ayu Tegetung Rubene. Maring kanang daksina, sira Hyang Buta Bang. Mangaran sira Hyang Buta Langkit. Sira Hyang Brahma Waruna Brahma lawan kita. Ayu kita ngrubene. Maring kanang pacima, sira Hyang Ditya Kalajenar. Hyang Buta Kalajenar. Mangaran sira Hyang Buta Lembukan. Ayu kita angrubene maring kanang jagat raya. Riwus kuat negara Hyang Mahadewa. Maring kanang utara, sira Hyang Buta Ireng. Mangaran sira Hyang Buta Taruna. Hyang Wisnu Waruna Negara kelawan kita. Ayu kita ngrubene maring kanang utara. Maring kanang madya sira Hyang Buta Mancawarna. Ketaton ikanang Barong Suari. Udah.